Lithuba ndibulise kuni nonke bafundi indlalifa zobukumkani bukaThixo, abantwana bathandiweyo nguThixo, the beloved of God. Thixo uyasithanda nanamhlanje xa sizawuthandaza phambi koba siqhubeke nesi sifundo esitsha, brand new lesson. Masithandaze. Bawo egameni lenkosi uYesu, Thixo wethu oyingcwele, siyabulela namhlanje, sikunika uzuko, imbeko nobukhosi bonke bobakho. Thixo wethu oyingcwele, bubomi Nkosi obugqithisileyo esithetha ngabo. Sithetha Thixo wethu oyingcwele ngobomi bomoya, spiritual life. Thixo wethu siyathandaza Nkosi yam nasemini. Bawo ingcwele, ndiyathandaza nabafundi Nkosi bemamele Thixo wethu ngeli xesha nasi sifundo. Bawo ingcwele, inzulu yakho bawo namandla onke ngobomi bethu, kwizinto ezinzulu ofuna uba sizazi bawo. Litshizwi lakho Thixo wethu lithi ozityhilileyo zezethu zityhile ke namhlanje bawo. Ndiyathandaza egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Mandithathe ithuba kwakhona bafundi egameni likaYesu. Namhlanje sithetha ngesifundo esibaluleke kakhulu, isifundo ndinothi xa ndithetha ngaso ndithi ukwazisona kokhona kukhululeka okukuko. Yeyona freedom eyiyo kuKristu Yesu. Xa sazi esi sifundo mfundi esithi ukuqhawulwa kwembophelelo, ukuqhawulwa kwembophelelo. Le nto yokuqhawulwa kwembophelelo, kwa eli gama lithi mbophelelo, liyazichaza mfundi ukuba xa ukhulula into ngelinye ixesha iba nzima kunoba yayibotshwa. Umntu owayeyibophile mhlawumbi wayibopha lula, kodwa ukukhuleka ikhuleka nzima. Fundi, zikhona imbophelelo ezikhoyo ekudingeka uba masizazi. Ibalana nje elifutshane lolatha ukubaluleka nokutyhileka kwendaba yembophelelo ebomini bekholwa. In the life of a believer, kubalekile ukuthi utyhilekelwe zimbophelelo, ngoba imbophelelo zezinto zimisayo, zezinto zibangela uba kungayeki phambili. Zimbophelelo ezo mfundi. Xa siqhuba nesi sifundo, injongo yoba sibe kwesi sifundo namhlanje sikuso, xa ndiqala ndathi uThixo ndiyamcela azithyile kum, azithyile nakuwe mfundi. Imbophelelo ezi kwesi sifundo funeka wazi mfundi okokuqala ukuzolatha isimo sobomi bakho esinokuthi sibambezele ukukhula, uze uthabathe amanyathelo okwaphula amandla aso ebomini bakho. Ebomini bakho kunesimo owakhe waphila kuso, kunesimo. Ndikhumbula kakuhle xa uPaul ethetha kwileta kaTimothy yokuqala, chapter 1 verse 15, uthetha ngobomi bakhe bangaphambili. Masisifunde esi sifundo mfundi ukuze uThixo asincede, ngoba kubalulekile ezi zinto xa sizityhilelwa nguThixo sizifunde, ukwenzela uba abantwana bakaThixo bakhululeke, abantwana bakaThixo bakwazi ukuqhawula imbophelelo. Timothy, incwadi yokuqala kaTimothy chapter 1 verse 15, uverse 15 uthi, ngoko ke bazalwane bafundi, siyafunda apha kuverse
15 incwadi yokuqala kaTimothy ndiyaxolisa. Forgive me, ndibe ezincwadi zingomakhelwane. These books are close to each other, zingomakhelwane. Ku-15 uthi, lithembekile ilizwi eli, lifanelwe kukwamkelwa konke eli lokuba uKristu Yesu weza ehlabathini ukuba asindise aboni, endingomkhulu kubo mna. uYesu Kristu weza ukuze asindise aboni, uthi uPaul, endingomkhulu kubo mna, endingomkhulu kubo mna. Lo Pawulos esifunda ngaye ezwini lenkosi, incwadi azibhalileyo, akaqalanga wanguPawulos, waqale wanguSawule, umtshutshisi webandla likaThixo, bubomi bakhe bangaphambili. Le nto kuthiwa yi-life before Christ, ngoba ukhona ubomi esibuphilileyo uYesu engekabikho ebomini bethu. Ndiyathanda uba mayingene ihlale mfundi le nto yoba ubomi asinabuphika ubomi bethu bangaphambili esibuphile ngaphandle koKristu uYesu. Obo athetha ngabo uPawulos athi bubomi bokuba ngumoni, into engavunywa ngabantu bonke, kodwa xa siyifumana ezwini likaThixo, wonke umntu unobomi bakhe bangaphambili kokuba amkele uYesu Kristu. Le nto kuthiwa yi-past, le nto kuthiwa yi-past. Akekho umntu ongena-past, nguThixo yedwa ongena-past. Noba ngubani, uphi, uyakhonza, akakhonzi, unezinto xa ejonga ngasemva, ajonga abone ukuthi apha bubomi endike ndabuphila ngaphambili, ndiphi ngoku, ndiphi ngoku. Sithetha ke ngokuba umfundi uqaphele kwezo zinto zokuphila kwakho ngaphambili ezithe zenzeka ebomini bakho, waphila phakathi kwazo, wazenza nawe. Lithi ngoku uze wolathe. Khona izinto ofuneka ozolathe, uzikhombe ungumfundi, uthi le yeyobomi bam obudala, yeyobomi bam obudlulileyo endike ndabuphila. Yile nto esithetha yona apha kwesi sifundo sokuqhawulwa kwembophelelo. Mfundi, ingathi ungayiva, ingathi ungayiva, ingathi ungayiva uba umntu obophelelekileyo akakhululekanga mfundi. Lo mpilo yokubopheleleka sele umamkele uYesu Kristu, ngoba esi sifundo mfundi ayisifundisi bantu abangamamkelanga uYesu apha, sifundisa abantu abamkele uYesu. Kodwa ezi mbophelelo ezi singabanye asiziqapheli, singabanye asiziqondi ukuthi zimbophelelo ezi. Namhlanje ndifuna amehlo wakho avuleke. I want your eyes to be open, ubone ukuthi kuyimfuneko ukuba ulathe, ukhombe nalena engathi ngoku iyakusokolisa. Ewe ungumzalwane, so umamkele uYesu, kodwa isakusokolisa. Yimbophelelo leyo. Ngamakakade babesitsho abantu abakudala, bathi ngamakakade, ungahambi namakakade. Amakakade ke lilizwe elisetyenziswa ngamaXhosa esimeni esidlulileyo. Into edluleyo uba kusayenzi kuthiwa wawukade uyenza okanye wayekade eyenza. Ndithetha apha ndizawusebenzisa ilizwi elithi amakakade nelizwi elithi imbophelelo ngaxesha linye kwesi sifundo. Uyawundiqonda xa ndisithi likakade mfundi ukuba ndithetha ngembophelelo, into ubuwaphila phantsi kwesimo sayo ikoyisa. Ezi zinto kuthiwa masiziqaphele sizolathe, zezinye zezinto ezisoyisileyo ebomini bethu. Saba ngokuxhatshazwa, samane sixhatshazwa zezinto singenamandla. Uthi uPaul kwiRomans
xa ethetha athi sasingama-athalala phambi koba uYesu asifele, uthe sengama-athalala. Inoba ziRomans 5 uthi sathi sengama-athalala uYesu Kristu wasifela. Obu-athalala kukoyisakala, zizinto ongenazinceda, ezinto kuthiwa imikhuba ngesiXhosa okanye ihabit ngesiNgesi. Ube nomkhuba ongakwazi ukoyisa, umkhuba okoyisayo, into ewehlulayo, usisehluleki ngaphandle koYesu Kristu. Ndithetha loo nto namhlanje, ezimbophelelo zolatha ukwehluleka komntu ngaphandle koYesu, wehlulakele. Umsebenzi wesisifundo kukuba mfundi, ngendlela ecacileyo nelula, ndikubonise imbophelelo ezi ndithetha ngazo. Ndiphinde mfundi okwesibini, ndikuncede wolathe imbophelelo ebomini bakho ungumfundi. Ndiphinde mfundi ndikuncedise ekuthandazeni uqhawule imbophelelo. Uyabona, ndifuna uhlala kulena yomthandazo. Lena yomthandazo ayiyonto mfundi ekumele uba ucinge ngamanye amaxesha uba ungangayenzi. Prayer is a must. Umthandazo kukuba kunyanzelekile, sisinyanzelo. Kukho izinto mfundi ezisabophelele abantu asele behambile kunye noYesu Kristu empilweni yabo, kodwa sisababophelele. Wena mfundi akunawo awunambono okanye mfundi awuna-idea yoba ndithetha ngantoni xa ndithetha ngabantu asele bekhulile, kodwa babanjwe zizinto, abakhuli ebukrestwini babo, babanjwe zizinto. Ndikuncedise mfundi ukuba uthandaze indlela yokuba ukwazi ukukhululeka kwizinto ezikubopheleleyo. Mfundi, ayikokuphatha Bhayibhili uye enkonzweni, ayikokumamela ntshumayelo, ayikokumamela mfundiso, kodwa kukuthi soyimamele ukwazi ukuthi le nto ubufundiswa ngayo wolathe indawo osilela kuyo okanye osabopheleleke kuyo. Inintsi ke le nto mfundi, inintsi kakhulu into echaphazela thina ngoku sesisindisiwe. UThixo asincede. Uyayibona le nto, ndifuna ukwenza umzekelo ngeBhayibhile. iBhayibhile ithi uThixo wakhupha amaSirayeli eyiphutha kwi-Exodus le ndithetha ngayo, uqalela phaya kweza chapter uchapter 12, ukuqhubekeka ukuza kwezi chapters zilandela uchapter 12, ukuza apha ekugqibeleni kwe-Exodus. UThixo ukhula abantwana bakhe kwaFaro kwindawo ebacinezela uba babe ngamakhoboka. Amane uThixo ebakhumbuza athi ningalibali, don't forget Egypt. One day benise-Egypt nizi-born slaves, ningamakhoboka abochelelweyo, kodwa uThixo wanikhulula. Kodwa mfundi, ibali lithi banintsi oothixo baseyiphutha, banintsi oothixo baseyiphutha. AmaSirayeli ngokuhlala kwawo eyiphutha le 400 years yawachaphazela enqulweni lawo, aba nomoya wokuba nezithixo nawo. Selehambile uThixo ezityhilile, uThixo ezivezile kuye uSirayeli ngoMoses isicaka sakhe. Bathe kuhambeni bafika kwenye indawo ngoba umoya wesithixo ubungekaphumi kubo. Bathi kuAaron makabenzele isithixo bazothi siso esibakhuphe eyiphutha. Kayijonge mfundi, kayijonge mfundi, yijonge mfundi. Imbophelelo yinto othi ubusowudlule iphinde ibuye, iphinde ibuye. Zizi-strongholds, zizi-strongholds ngamanye amagama ezibizwa ngawo izinto. Xa into ikuholdile, loo nto ikubambile, xa iseyistrongo ke ekukubambeni itsho ukuthi ikwenza uba ungakwazi unyakaza.
ikwenza uba ungakwazi umuva. Ndikuncedisa ke mfundi ekuthini ubone ujonge ukuthi ngoku ndiyolatha i-stronghold sikaSirayeli yayisisithixo. Stronghold sakhe yayisisithixo. Zizinto izi-stronghold, zinto ezendeleyo ezimilileyo. Uba ubokho ubone umthi xa udunculwa phantsi ukhutshwa kunye nengcambu, mfundi, ubone uba nantsi le nto lo mthi ubumi ngayo zezi ngcambu. I-strongholds zizinto okanye imbophelelo zizinto ezendele ngohlobo loba zinengcambu kuthi, aziphumi lula. I-stronghold asiphumi lula, imbophelelo ayiqhawuki lula. Ayonto yoba uthethe isilwimi yaqhawuka, ayonto yoba uthandazile yaqhawuka, kodwa kukuba uyibone, uyolathe, uthi into endibopheleleyo nantsi. Sengathi ungayibona mfundi, into endibopheleleyo nantsi, ndibotshelelwe. Funeka ibe nguwe oyibonayo, nomfundisi wakho usenongayiboni, kodwa presente izwi likaThixo kuwe, lolathe into. Umzekelo, xa kuthethwa ngejelasi enkonzweni, ubone ukuthi nam noba ndingatsho ebantwini, kodwa lo moya xa ndikhula wawukhe wandibamba, ingathi nangoku usekhona ebomini bam. Umoya wejealous, umoya womona, umoya we-envy, ubabambe. Umntu athi ngumntwana kaThixo but abanjwe. Unobangela sifundisa iziseko kungenxa yento yoba siyaphawula ukuthi inkululeko ayizi kuba thina sedwa nje sicinga uba umsebenzi uYesu wonke uwenzile. Kunezinto ekufuneka sizenzile nathi, kunomsebenzi efuneka siwenzile. Likhona izwi apha kwezi ncwadi zikaPaul elithi masikusebenze ukusindiswa kwethu, work out your salvation. Masikusebenze ukusindiswa. Kuthethwa ezi zinto mfundi, andizuyazi imbophelelo ekuwe, kodwa wena mfundi uzawuyazi ngoba ikuwe. Andizuyazi mna uba une-envy, kodwa wena mfundi uzawuyazi. Andizukwazi uba unejealous, kodwa wena mfundi uzawuyazi uba ndinejealous. Awuve mfundi, awuve. Kaloku ezi jealous ndithetha ngazo apha ebomini bokuphila nje, siyababona abantu abanazo. Apha ebomini siyababona abantu ababotshelelwe zizo and abazukwazi uzikhulula mfundi, ngaphandle uba umntu aziqaphele yena ukuze awuzikhulula ngokwakhe. Sengathi le ndaba yembophelelo, umntu uzikhulula ngokwakhe. Andithethi into yoba uYesu akasincedi, kodwa akazukwazi ukunceda uba wena ungazikhululi ngokwakho. Kufuneka wena uzikhulule, uyi-identifaye, uyolathe, uthi nantsi into endisoloko ndiyifuna uba kutheni xa kufuneka ndithandazile nje ndibe nomoya wokutyhafa. Yiyo leyo imbophelelo, iyakubophelela uba ungayothandaza. Kaloku kule ndawo yomthandazo unobangela uba ndigxile kakhulu phaya kuthu iziseko, isifundo sesibini sithethe kakhulu ukubeka ixesha lomfundi lokuthandaza. Sithethe kakhulu ukuba umfundi umele abeke ixesha lokuthandaza. Kungakho ke xa ndithi apha ngoku kwimbophelelo ndigxininise kakhulu ukukuncedisa mfundi ukuba indlela inye uzikhulula kukuba uthandaze, uthandazele ukukhuleka. Kaloku uYesu, fundi, uyawukhumbula iBhayibhile iyasifundisa uba ngabantu abenze uba uYesu makakwazi ukubanceda, ngabantu abenze wakwazi uYesu ukuba makabancede. Imfama yaseJeriko yiyo eyakhalayo uYesu engayiboni.
ngoba yayifuna ukuncedwa. Uthe uYesu xa ivikhala wayiva, wema wathi ngubani lo, bachaza abantu nabafundi bakhe bamchazela, wathi makabizwe, wamlinda uYesu nobe kule ndawo ebesiya kuyo, kodwa wakwalimisa uhambo. My God, uYesu walimisa uhambo. Endikholelwayo nakum nakuwe mfundi, xa sisiza nemeko yembophelo zethu kuYesu, sicela uba makasikhulule. Noba uYesu bekusenzeka ntoni na, uyawusiqwalasela asijonge ukuze asincede, yakhululwa. Yayimbophelelo into yongaboni kwakhe lo mntu, ayimbophelelo into yongaboni kwakhe, kodwa wakhululwa ngoba akhale kuYesu athi, Yesu nyana kaDavide, ndenzela inceba, ndikhuthaza indaba yomthandazo, ndikhuthaza indaba yomthandazo njengesiseko soloyiso, ndikhuthaza indaba yomthandazo njengesiseko soloyiso. Umsebenzi woluqeqesho ndikuqeqeshela uba namhlanje uyazi uba izinto ziza kwenzeka ngoba wena usekelwe ekubeni uba ube nalo uloyiso ebomini bakho, and loo nto uyenza ngokuthi uthandaze, uyenza ngokucela kuThixo ukuba akukhulule imbophelelo. Sonke akho mnandi ukubotshelelwa, ukubotshelelwa komandi, sonke siyapaneka xa sibotshelelwe, kodwa ukhona umkhululi. Moya Ingcwele, siyambulela uThixo, ukhona umkhululi. Namhlanje yandichukumisa indaba amakholwa amanintsi anembophelelo angaziqondiyo. Omnye ucimba into emnandi xa eyenza ezinto ingathi zimnandi, xa sizenza side siziyekele kuzo ubomi bethu, sibiyekele kwezi zinto. Ayizo zinto zethu ezi, zinomnikazi wazo. Ezulwini ayikho i-jealous, ezulwini ayikho i-envy, ezulwini ayikho i-gossip. Zizinto ezo ezinomnikazi wazo aziplantayo. Lukhula, le nto kuthiwa yi-weeds, lukhula. Kuthiwa ke ngenye imini waphuma elutshaba wawutyala ukhula endaweni yoba kuhlume into ibityaliwe inkosi. So ngamakhula ezinto zifuna uncothulwa. Take it out by the root. Uyithatha uyiduncule mfundi, ngoba ayonto emele ibiphila kuwe. Umxholo ngokuba ezimbophelelo singamaKrestu, sazi mfundi ukuthi sinembophelelo ekufuneka siziqonde. AmaKrestu anakuba nembophelelo. AmaKrestu ngumxholo wam, it's the theme yale teaching. Amakholwa anakho ukuba nembophelelo. You are a believer, uYesu sowumamkele, kodwa ayiphelelanga apho. Kunento efuneka uyenzile. Qaphela izinto bobomi obufudula ubuphila. Qaphela izinto zobomi obufudula ubuphila. Ezinto zixakile, ezi zinto mfundi, zixakile ezi zinto. Abantu sigqibela bekholwa ngoba besindisiwe, bamamkela uYesu, kodwa sothuke xa sibona bephinda bebopheleleka. Kungaqapheli. I believe ndibekwe namhlanje ndifundise wena ukuba qaphela, zikhona imbophelelo onoba nazo ngoku ungumKrestu. Zikhona imbophelelo onoba nazo ngoku ungumKrestu. Ziyabuya ezi zinto ngoba kaloku beziqhele uphila kuwe.
mamela mfundi kaloku uba uYesu uthe xa efundisa ngenye imini wathi umoya uthi xa uphuma emntwini uhambe uyokhangela iindawo ezingenamanzi ufike kuzo iindawo ezingenamanzi ubuphuma. Kaloku ubuqhela usela ngawe ezi zinto azinayo i-ability yokuba zifumane ezinto thina sine-right yozifumana apha, azikwazi ukuziselela ngoba imimoya, azikwazi ukuzityela ngoba imimoya. Zithatha abantu zibatyisa izinto, zithatha abantu zibaseza izinto ezidimoni ngoba azinalungelo lokuba zisele, azinalungelo lokuba zitye. Zithatha abantu zibatyisa into ezingekhoyo, zibaseza into ezingekhoyo. Uthi uYesu uthi xa uphuma ufumane uba awukwazi ukuphumla, uthi uYesu uthi ndawubuyela kwindlu ebendikade ndihlala kuyo, ndibuyele ndiyokhangela. Ufike kutshayelwe kodwa kungekho nto, ufike kutshayelwe umamkele uYesu kodwa uMoya Oyingcwele akekho, awumthandazelanga uba umphiwe. uMoya Oyingcwele akangenanga empilweni yakho, abuye amadimoni eyi-7 ubone umntu ewesi kunangoku wayengekamamkeli uYesu. Isizathu sesoba umoya ubuye nabanye umoya abasixhenxe. Le nto mfundi endiyifundisayo ivalela ukuba singabi nenani elininzi labantu abahambe besithi sebevela enkonzweni ababonanga mahluko. Inyaniso, umahluko ngekho ubonakale umntu esenemimoya ayifumbathileyo, esenemimoya ii-demons eziphila apha kuye, nabantu obacaceleyo nabantu ongabacacelanga. Umxholo wam uthi umKrestu usenoba nazo imbophelelo. UmKrestu kufuneka uba ezikhulule, kufuneka ezikhulule, simelwe ukusebenza ubomi bafundi, simele ukusebenza ubomi ngobomi obugqithileyo, simele ukusebenza ngobomi obugqithileyo. Le nto ifundisa namhlanje ukuthi subuthathu babudlule nje, akukho nto buzayichaphazela kule mpilo yakho yoba likholwa, kule mpilo yakho yoba ngumfundi uza kuchaphazela. Sebenza mfundi, jonga izinto, qaphela. Zikhona izinto ebomini bakho ekudingeka uba uziqaphele. I know, ndike ndabona nam kudala ndihamba ndothuka kwezinye iimeko endibone kusenzeka ngakhona ukuthi Nkosi yam, le nkonzo yofundiswa ngembophelelo umKrestu anokuba nazo isilele, kodwa mna ndifuna ethubeni uThixo andiphe lona ndifundise. Ndithi eyona nto esigqibayo singamaKrestu kungaqapheli le mimoya, kungaqapheli ezi mbophelelo. Masisebenze sonke, masisebenze. Le nto umzekelo mfundi yozila ukutya nokuthandaza uyenza kuba ayiyofashon, awuyenzi kuba iyi-fashion, uyenza kuba yenye sesinye isixhobo, yenye into encedisayo ukulwa nokuqhawula imbophelelo. uIsaiah 58, uIsaiah 58 uyathetha ngokuzila ukutya nokuthandaza nokuqhawula imbophelelo. Sasifundiswa ukufika kwethu ekuzeni kwethu kule ndlela, uyiqala kwethu uyihamba, sasifundiswa kakhulu ngaloo nto ye-fasting and prayer, ngoba abantu ababesifundisa babeyazi uba kukho imbophelelo. Sazilwa imbophelelo, azikapheli ke imbophelelo, ingathi ezi mbophelelo azikuyeki, ngoba ngenye imini uthi sowuhambile kuthi gqi into ikubambe ume, uthi ukhutshukutshuza usithini, uthi ujikajika uthini, ikubambile. Into ebalulekileyo ukuyazi uba le nto indibambileyo ayiyonto yoba ndiyiyekele impilo yam kule nto, mandiyilwe ndiyiqhawule le mbophelelo. Masilwe mfundi,
masisebenze ngobomi bethu obugqithileyo. Sinako bafundi nokwazi ukuba sisenoba ngamakhonkqwa esono nemikhwa eyondeleyo phakathi kwethu iminyaka eminintsi. Ubungabala nangoku umKrestu ayikabi manintsi le minyaka ulikholwa, kodwa iminintsi le unayo ungeleli ukholwa. Uthetha uba ke zizawusuka ngemini enye ezi zinto. Uthetha uba andilindelanga mpendulo mKrestu, andilindelanga mpendulo mfundi, kodwa le nto indixelela into yoba kusafuneka kusetyenziwe. Ndiyabhiliva in my heart ukuthi namhlanje ufumene umsebenzi wokuba uThixo akuncede usaqhubekeka. Yazi uba ngaphandle komthandazo ngekho uziqhawule imbophelelo. Ziyawusoloko zisikhathaza, zisivimba uxolo novuyo lukaThixo. Namhlanje mfundi sisaqhubekeka kwilixa elizayo, ingathi uThixo angakunceda uqale ukolatha uthi le yimbophelelo ebomini bam. uThixo akuncede mfundi, ukhuthalele uthandaza.